Karbi Longri Abirta pen nang ke duduna tumakpan prap jin pen tharli et nang jibusi KAWJF atum pachini ko. Agustin Kramsa phan areng ke paso puthak LYT pen ning duk cepak langko. Karbi Long pen Nagaland hoi la horijana long majok phanta long li chojor long li pusi APHL CMI phu IS retire je ai kathar pen ning jepon. Karbi Long di mahasau arar phan Karbi ningkan kini akadom pajreglo kardom non nang lagi thang ciklu kasu aprang pen tum Karbi tum ke thang rilang upajo la si tum ning Karbi ningkan kini ke la thang ciklu hello lasi la so ciklu tum gunana sai cetiki nangi ke claim ke dam naso rit mene kacelang adim lasi thang rilang pulo lasi lasa ting se non punon benda ritum suli bom lang lasi laso ningkan ki mi jitu Karbi Long arat depen di mahasa arat jitu kemang anda pacu nanang pusi nili arnam pen hejumi hanglo jitu elitum Tempu mukrang pira singja litum aron barim aso litum do aso arnam pen nili aherjume hangsi nili ratapan aherjume pajiriglo Aprang si Abirta kila rado anaphan kardom pajirlo kardom non Abirta than je bang sami ojang terang pi non arju ikha Abirtang tonpen Ar koini phai thom kebra isiarni KAWJF diripiatum amithang sa hemalong phirang kia maikang ni. Karbi Long aduya hoyalong long lialam ki piniar nianta judun e plengun ilang. Isialam ki klang det pen puthor isialam ki klang thupit titi. Lasila solong karbiatum mithangang bong kichokchi ki doa joklong. Karbiatum akhia dat ki doatum Karbi Long aduya hoyalong li pharo achiri along li chiraipo angtan pen ke wanga tumapan longli lispen padupo. Mua pilote la so longli along lamki dolote Karbi raratum si thurdu nangkok diti. Lasong si Karbi Long pen Nagaland aduya hoyalong ningkani si hini ang bongsi suri hini susi ahemtun atum hem nang chikim lablong. Laso putha kedamtang arkoni phai ingkoi rasir kep arnita longlia hempu kachihumri dam ahut suluk sodakatomon nangjap antadulo. Video kalam video Urai juga deh. Mate patumi along isia Abirta theglong lo nilitum na so Abirta bangkela ke Karbi Long border along alam ki puthak na longli puthak alam ki theglong lo na si theglong lo pen iningta hiduk lo iningta ke oil lo mane kosong la pupoh mane isi pen tundet aku isinang cenglok isi pen jeda aku nang cenglok asa masih pini bang kini litum kadung be panta Karbi Long rat lo mate border kitu along arat mate amuni tum hani tum putang tung bangke hello je itum cengpo ke puke kaida emithai ya se chepolok di patumi istame long le alam ki border along itu mari long lo forest along le pen cenglok han class along le lahai alam ki putang le tum dong pen cenglok la solong pen itum ki pudun je bangala long le alam ki pen kai ki istame char ho sai jurun e pleng ni ningkan ta ania ni da jurun e lada pulo Karbi Long mate Karbi Long ke hills district mate Inglong akai Inglong aso panadim busi ke pot ala so Inglong aso adim mate Inglong akai adim ko bangke tribal atum an ke dolong lo ko permission pidat ustame bado ustame ni tum pudum dia bangke la pulo
Labang solong inut Anita Mekta kicok cit hitan dulu. Athe Anita Meki kedam tanga pora huta towar krong pli keselama longta tangka kicupang lim alam kita dulu. Lasila sobang piaphan Karbi Long along cakamat sinang ni. Lapen Karbi Long ki inglong aso kaya pansi panong picot. Lason si inglong aso kai pusitambi ang tanpen kebang inglong aso akaya pan dimklong jak cidet sikimi. Lapen lahai aron ripen longli kaciraya tumapan prap jin pen ke isiatum karlevek nang jipusi ke AWJF diripia mai pi bulet BP pen ning jepon. বাইদেউ আপুনি এইটো বোৰ্ড আছে ক্ৰামচা মডেল ভিলেজ বুলি কৈছে ক্ৰামচা মডেল ভিলেজ বুলি লিখিছে তাত কাৰ্বি মানুহ এটাও নাই সব নাগা মানুহ সব নাগা টোটেলি 100 to 100 হেতু না এইটো ক্ৰামচা মডেল ভিলেজ আহক হেতু না এইটো ক্ৰামচা মডেল ভিলেজ বুলি লিখা আছে ইয়াত কাৰ্বি মানুহ এটাও নাই দে বাইদেউ আমি মিছা কোৱা নাই কওকচোন এইটো ক্ৰামচা মডেল ভিলেজ এইটো আমাৰ সাৰ আগষ্টনী ক্ৰামচাই গাঁও খুলিছে সব সেৱা মানে টোটেলি 100 to 100 সেমা মানুহ কাৰ্বি মানুহ এটাও নাই ইয়াত আচ্ছা আচ্ছা তো এই কাৰণে কৈছো আগত এইটো গাঁওটো হাতাই দিয়ক তাৰপিছত আমি যাম লাগিলে আমি বেলা তোমাৰ ফান পুছামে জটাকে তুম Karbi Long mate Karbi Thai mate mikir tu hasi tu mana ki thik pi solong ori bangke la sili tum jong si cherai re kumani tribal men banangke do tai tum pek bom ipon bom pulte itu ke mi thang mata adi ma video ji la sikai ta Meghalaya border la pen Nagaland border Assam border bangke iri tum bangke imi thang khai tum ke do ke pialam lo banga phan banga khai phan ke do ke ong si tu ko non ta chilang dam lo pulote itum deposit song one that deposit tum eviction kuri one that deposit harli one that boarding lo pote ilitum lang dam mate adu dam lo pulote emi thamuni so ko ba along le chiri pharo puji chiri suri si puji cherai po akam pipe labang so chiri pharo labang so chiri suri ke lage pipi ke bang so pha alang tum mi li samen pen pipo jojoring hu po mo bang rara tum nang kipu aba mi thang ti songon elo pulote tada ba nang ke li ke itum ke ron ti danang ko ke sorsa inang ko chilang selet ilong pok abang itum do pok ti lo lasi ke dam tang mate atumi that head adim tala song lo dili tum ka chini tu na teng pulote mi thang adim athaga adim mang ke lage forest puri re an class along le pusi kipu lasi ko mani tribal men pen long le thi pon jo mani tribal men pen e chirai pi pon den la son si non ba ke thek long pe la lang dong bong kachar bu son si thek long la si tum adim jong si mani abang iphan ipap podet ipu det ipulong pop hala bang ke chok che la si ke dam tangan dai tum ke chipulong bom lo la pen itum eviction people eviction thek da diti people lo itum thalit pon long thek da ti ke hala dak akit thenai bimar bangke lalo imi thamuni tum tum ko imi thamuni tum ko ko ke tumedi dak si duty ko ti nai bikson ta long le na thale ta long le ko bang ke na hai long ko hala munit ke dam tang sita lage e Karbi Long organization phan pinang an chong thulo lage Karbi Long organization amen ke en pen alang ka prek phan long le amen pen ko an le kutti paisa ti lage cholo four lane along dam tang ko four lane along Karagang Borlengri konana ni lapu area an forlen ki duna long le an kamunit ke compensation ki pipe tum han anta pipe det ko men pen sa lang high court ame case file dam lo la pen ki pipe tum long chira bon li pusi dam ta simion rong phar case lead hota me ni tum long ta bang lo ni tum song tum anda chira don lo api ko pilo alang ge la haya Karbi tum han an ke lang cho dorla compensation men ben la paisa en la akuti paisa se lang ke en la hello mani tames ke tuma ba phana contribution ke ta dak ta tum Karbi long pe ke bang pen hadi li tum Karbi long le pen alang kalili kelang na klem tha bang ke la bang chok che si patumi het jong stame Kedamtang arkoi phaing koi rasir kebarni Nagaland border la horijana long APHLC NGO ASDC KSA la pen WKSA atungpen border ka humri dam hot men ang tan pen kebang boro akhai tum Agustin Kramsa phan amahanga checking card pen areng hu ke pasu aputhak pini arkoi phai thom kebra ICR ni surhini ra ingkoi ra pho arni LYT pen ningkang samse la pen kapin rem padopon
Labang solam ki ke phonang kok athiki Agustin Kramsa along lialong ang tan pen kewang Tikan Brahma pen Michael Boro atum longli kacerai Japan kabor ipu pen ajok Kramsa sangho pen lam cetor ko bom apora hut men achekeng karde paputhaksi sodak pen kapin rem padupon lupusi lumbajong yudati makong chunbang hansia sangho hin pen ningjipon Athe Agustin Kramsa langli inut saru sarhang arling lapen rongasar anparta Karbiang long rongasar amai KAREE bidisar lapusona bang phua phan arenga hu kepasuki ilituma khaya phan elang plot ason lupusi ningjipon labang so puthak prabjin pen law and order mati raikom sai kia tumpen lapuson otlang no angtan pen kewang abang phu bang phia tuma phan action mati akang sai pi serak nangji Lapentu KEC Land and Revenue asai ka matumpen eviction mati tharli serak nangji pusi LYT akong chunbang harsing han sepen kehang padopon Abang so abido wainer de labang ke ilitu Karbiang long lapente Nagaland na hoyalong Karbiang long kijut si pule pudat menoda na horjan Kramsa long arong asar the mate long asar Agustin Kramsa alang lipan inut keceke biaso mate alang nitum ali kacilum ceking adep mereka tu itu na thelong hulo laso banglong ke itu party alama mangne itu Karbi itu senior citizen mate itu longasar se itu pan elena kapasto lapen alang li bangke longasar jongjong pu chota kali Karbi agong longasar mai mate kara pulong alang bidisar laso na pandong si elang plot penong si areng hu kapasto plote ilitum kadok kabe sangkul Karbiara ketuman ke ditum kejokwan pul ditum data je tengong lepin lo ditum Karbiang long along Karbialong le along lata keceng si ke je thana ma ling sidame long le alam pen lo alang li pan karde long popta dan serbang so long le bang ke lake itum kadoi ta mangkunang ne lake alang li alake jungjung along le alang li komento ningkan peningkan potren kan ke ba prang sang ke khadona da tu bom la kadoi ali sepetum theglong lo la penang li pota dollar long li hola dak bang si lut bane tum long le kacerai tam bor i ho suka bor i along dake ne long le ne pota do aja pukat kacepak klang damata along aja kong awe set la anang deng sidolo no la sira bangso long ke nitum kado eta pinrem puit lo la pente kadok kawe aboro phane tum pudam de hodak diken promo la pente Michael boro alang tum bahani alang tum kido vekta illegal along le long selang tum kido hodak manja di CRF arlo selang tum kido la ang bong sitame akopu Karbi along le alang jungjung along le long talang tu kido bori phala tum bori pon bom la labang so along ne long le pochi pudama talang aleng aku dang so nang lak lasi aprang si lake kadoi ta manghunang ne party nam ta wanang ne lake tum Karbia aleng sar aleng giso lasi tum ka do ete tu thurpak pelong tum la diken promo la pente Michael Boro alang tu fatu pinren nai la pente arona teng palang pan nep ingnang nai la APHLC NGO mati APHLC amen pen kachong huduna tumpen kedamtang arkoini phaing koi rasir keparni Karbiang long pen Nagaland aduye hoy Lahori janalong kahumri damahut Bodomex kacharia tumpen lam thamadu si arenga hu kachepaso aputhak APHLC mai phu IAS retire je ai katharpen pen rempon atumi dik lone la NGO APHLC pu nanga chong hudun amen APHLC amen nanga chong hudun atum ha Lahori jan anathulo ne pilone kedam amasi alatum boro atum ben mes kosari atum ben char de prat de lagani tum kadoi ta ili tum kadoi ta theklong hurlo aprang ke Agustin Kramsa si kaibong ke en paprang lama thala boro pietum Agustin Kramsa pan ar deprat amat Agustin Kramsa tahala boro pie pan ar dep dundu prat la pule lang no dak le son ke kachar dep ke la pu sita chok chelo la ke ni tum ning dok de jok ta ning dok Karbiang long pen Nagaland aduye hoya longli ki Agustin Kramsa si longli cherai pen Kramsa model village pusi sengpon si longli ta kapreka tuma phansi chojor thudet titipu alam kitami arjulong bom bonda aduye hoya longli chojor det mati political ali phansi kaprek inglong su atuma phan kewang thupu akoi ki pk ahokali pusi APHLC mai phu IS retire je ai ka tharpen pachini pon
Karbi along haku pe nangki do duntang inglong aswatum anaphan padolong chotangji non akimi kewang atumaphan dimklong pek nang ni pusi ningji long le lapen akimi kewang atumaphan chak chede nangji puta APHL CMI phu IS retire GI kathar pen ningje pon mutela songbong la boro tangho ka do etom hanta naga tangho ka do etom handa ni lisi long le pi bare pusi ki pu long le ki pi ge lage long le ke jor po ili tum ka chini la pu border na tu ke lage Agustin Kramsa se ke jor po lamang itum arjulong ur lo ka do eta la si eke market pu pin ni ta do ilo la so lamang itum arjulong labang ge ahok he ma labang ni li pudaming tum te sita labang ge chethan hur kai kita lapu akoi son bangke long le jong si neli si kipi ulotante long le ahem phu ke Karbi Anglong Autonomous Council si ahem phu alang litum a permission ave pin ke jok seta long le ke piun e jok apana piun e ki jor seta a permission nangji until bisaralam neli ke jor ho neli ke pio ho hala Autonomous Council Karbi Anglong Autonomous Council tum nang dodun klip pio pot lo anta AEM da Omor Singh Tisola Land and Revenue ke lande alang litum si abinong gen neli ke chopodun depin lo da lage la non NGO APHLC pu chikrong NGO tu lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council etum si lake hala non apata vepin pen atum hanseta ka pedolo non kedo bombange forest village takali pulo tak de alang litum eviction nanji lage jok amonit aphansi tamelo lapen lason forest area lapen border along le ba evi encroachers tum han eviction nanji chot kahi ke eviction nanji puge nili tum ki puge la sarkari along le along mane ahem phu ka ve adim along le an encroachers atum just se met Bangladesh pen ke wang Bongo senas lapen Bihar senas atum he hui latunge tribal da galilo latunge kaung tribal area kan nang dudun long le latum han eviction nangji PGR VGR along le along pen eviction nangji pusi itu pu bom lo latunge non ningkan troxy ningkan nerkep tasu selo ni tu ningje han 2015 ningkan masih ni tu 15 tasu selo arkom 14 malom jakka se pen na itu ningje lo la bangke non la joy kilo la non APHLC NGO tu alang litum hala daksi kitam athema ne liga chinia tenge along lega cherai kang tum ke Agustin Kramsa rokom lama si hala dakpan si ke plum kang tum chok pusipu alang litum pia polo la railway line king an bang cherai lap lo tribal kali tum si cherai lap lo lagai encroacher sai silo latum han plum nanji pu alang litum pia pot pu pede alang litum pia pot hala utor borbel long damra la PGR VGR along lepen la bongo senas tum han plung et nangi pu alang litum pia pot pu pede alang litum hala keronier long damra PGR VGR along lepen la Bihar senas tum han plung et nangi pu pia pot pu pede alang litum personnel along le kacho Georgie porgom alang litum long si dolo de apo chu jor thule po alang litum la chu jor long le de apo si aningi teacher bonon nilitum non tribal unity kenangji puat hesi tribal tum an ke dak pe donang lap aprang men gewang tang atu po banglata non a ko priwang tu bom nai pule ni tum puali naga tum manta pulo nang tum aprang men si dak ke dolo po nang tum la ke dolong po seta non a priwang tu et nangji po bang ni tum kroi krei po la ke ni tum putip lo lagi alang litum manta pen alang litum ta la ta kroi lo la solam ta do Pinya Abirta lansi kang ton lo kardom